estrelló en un pueblo brasileño popular entre los turistas, matando a 10 personas a bordo e hiriendo a más de una docena de personas que estaban en tierra. Así lo informó la Agencia de Defensa Civil de Brasil. La agencia detalló en una publicación a través de la red social X que la avioneta impactó la chimenea de una casa y luego con el segundo piso de un edificio antes de estrellarse contra una tienda de celulares en un barrio mayormente residencial de Gramado, zona turística que se encuentra en las montañas de Sarraguacha y es popular entre los turistas brasileños que disfrutan del clima fresco, los sitios para hacer senderismo y la arquitectura tradicional.